Moi bi Isor para moi la life te bi kiman dangor kam kurise, kiman dangor miracle kam kurise, etu testify kuribole try kuri ase. Aro etu moi la testimony naja time te moi mohana madam ke appreciate kura. Tai laga faith tu na, aiya, kobo napare, bap re bap ase, moi napare. Ene ase etu mane, mohan na, tai bi manu ase hurt hoi de. Etu mane, manu khan para tai la biya khan ki ki khan bi koi thakibo de. Etu mane, etu nuhuni dibi, please para nuhuni dibi, aro ki ekta ke koi na, aro ekta ekta koi na jaile na, ulta ulta kotha kotha hoi na khotom hoi jai. Etu mane, please para etu ke nokobi, tai la bhal tu sabi na koi na. Sabi tu iman prosecution ahise de tai ke last year. Etia bi ahi ase, nahi hobo. Ahi ase, hoile bi tai firm Isor ke he sai na, Isor ke focus kuri na thaki ase na, aro tai la faith tu na, kun para hilaile bi hilabo naparo, ena la faith ase. Etu hi sabo ahibi, etu bi janai di ase. Moi Mizpah te 2017 November para aha shuru hoise, moi ana family sob ena para toh Mizpah te aha toh, khali moi ekla nohoi, moi la family sob bless hoise de. Ena para toh, ena para na Assam bi yate ahi na council hobole la opportunity paise, ena para toh atma te bishi grow kurina jaise. Ena moi la family sob etia bi sob yate jaise de, yate para na. Moi specially ekta testimony kobole mon hoile, last year moi, in the beginning of the year de, ek rati toh ekdom bed toh moi kobo napari na bikhai na aise. Ekdom bhangibo nishina na bikhai na aise. Ena koise, "Gastric he hobo," ena bhabise moi. Eta na pharmacy, mohan toh Naga manu na niyom ase na, pharmacy te first jai jai na. Aru jana manu bi thakise pharmacy ekta bhal ekta na. Eta tate jai na, dawai he loi na khai dise. Hoile bimar toh bhal nohoi, moi la pet bikha na bhal nohoi. Ena moi la issue toh de, moi la sister in law aru moi la brother Asham para, brother Asham toh moi la chutu bhai ase de. Ena para tai jun para ahina, "Oya, iman deri enika kuri thaka toh thik nohoi. Hospital jabo lage," ena koise. Etu nokura time te, "Hospital jabo lage," ena koise. Moi jaise de, ekta hospital jaise de. Jai na koise, "Oh, apni la toh operation kuriboi lagibo," ena koise. Ki hoise hoisile, ultrasound loisile, moi la de fibroids para bhorta hoina thakise, moi la womb la bahar te na fibroids para bhorta hoina thakise. Ajikali maiki khan ena bishi problem hoile, moi toh hili jaise de etu time te na, etu time te moi la faith bi harai jaise, ena hoina thakise, ena hoina ghor te ahise. Kali operation hobi ena hoise de, koa toh, etu karne, ghor te jai na bhabi sabo koina, ghor te ahi na, prarthana khan kuri kena, eni kiba kuri ase, etu karne kunba koise, "Second opinion bi jabi," ena koise. Etu naja agete, Mizpah Prayer Home khan para bi ahi ase, prarthana kuribole, ena kurina ahi ase. Etu time te Brother Peter para, Brother Peter tahan team tahan sob ahi na, Brother Peter para ekta prophecy kurise, moi la life opor te. Isor para toh bhal kuri dise koise de, ena koise. Hoile bi, etia toh moi faith toh sob harai na thakise na, etu karne, bhal kuri dise koile bi, na, biswas kuribole napara ekta hoi jaise. Ena koise, etu same night te, moi sopna te bi moi Satan ke fight kuri na, moi jiti na paise. Asol moi pet bishi bikhai thakise toh. Ena kura toh thik etu sopna pa piche te pet bikha bi bhal hoi jaise de. Ena kuri na totally, completely bhal hoi jaise. Hoile bi moi doctor ke bi najabo ena bi koa nai. Hoile bi, moi bi faith komti howa nai, doctor ke bi jaise aro. Second doctor ke jaise, tai bi same diagnose kurise na, ki hoile moi toh yate doctor thik nai ne, ki hoile prarthana kuri na jaile toh diagnose toh thik hi de de, ena kura na, jai na kiba kurise, same diagnose kurise de, hoile moi bishi shock hoi ja karne, doctor para koa toh operation kuribo lage ena koise na. To thik ase, fibroids te phelabole ase koile, di kuru, moi operation to kuru. Ena hoina na thakise. Ena hoina na thaki na ahisile, ahi na. Moi asol te etu Brother Peter para koa, etu time para heal hua ase to moi. Aro sopna te bi enia dikhi na, hoile moi biswas kuribole para nai etu na de. Ena hoina na etu karne second opinion to aro doctor ke ja ase. Ena kurina jaina ahise. Ene fibroids te phelabole ase koile procedure to shuru kuri dibo ena koise. Saisile moi la hemoglobin tu, etia tu fibroids thaka karne bleeding tu bishi hoi jaise na. Ena hoina bleeding hua tu hemoglobin tu bishi komti thakise. Ena hoise khun lobo lage ena hoise. Etu karne, acha hoina, next, olop din thaki na jaina khun loise. Khunwa te bi moi ekta duita unit hua piche te moi eni completely khundu na, kiba hoi jaise. Ba kiba hoi jaise. Manu khan tu tinta charta bishi nohoile bi uthibole tan ase koi hemoglobin. To hoile moi la tu platelets, hemoglobin. To ena para tu moi la tu ena bhal hoi na ahise, to operation kuribo ni ena koise. To ena para tu etu din hodai moi la sister in law aro moi la brother para loina jai ro. Ena para etu din tu ekta friend ase, neighbors na. Ena para tai koise, nai, hodai kiba la ashang la maiki ro bacha khan bi ase. Etu ni ashang la maiki ke aji tu rest kuribole dibo. Moi ahibo. Ena koina tai loina jaise. Ena koina loina jaisile. Etu tu procedure tu start kuribo na. Likha shuru hoise ro. Ki koise? Likha time te moi la sister to, neighbor la sister to ahi. Moi ke eni ena koise to. Are, asti para kane. Apni la to sob philabole la koise to. Means womb khan na, maiki la ki khan to sob philabole koise. To apni to fibroid ase koa nohoi na? Ho, moi to fibroid. Moi to etu bhabi thakishe to fibroid ase koi na. Ena koise. Ena koise. To moi jun olop bahar te jai kena discuss kuri na. Moi doctor ke hudishe. Doctor, etu fibroids tu sob phelabole, means womb bi phelabole ase, ena koise. Do you want to keep it? Ena koise na doctor para koise. Moi koise, yes, moi ena koise. Moi, I need some time to think, ena koina ahishe. Ahi kena, kiba kuri na ahishe. Nohole tu etu din te, etu acha hoile kuri na ahishe, moi la womb bi phelai na thakibo na. Moi tu Satan para fibroids khan ki khan bimar dia khan tu etu phelabo ena bhabishe, moi womb tu phelabole la monjur tu thaka nai moi. Ena koina ahina ghor te family bi hoise, kina kurina phelabo etu, ni phelabo. Ena koina prarthana kurina etia tu doctor para, ena kurina next time aru jaise, doctor para koise, to thik ase, ekta option ase, toi phelabole mon nathakishe koile dawai dibo ena koise. Dawai para chutu kuri diye ena koise na, shrink kuri diye ena koise. Acha, to dawai khabo koina moi etu option tu loi na ahi dise. Aro dawai tu moi khaise de, kha tu. Hoile bi bishi manu para to fibroids la dawai kha tu eku action tu noloi koise de. Lua tu eku noloi na koise. Ena kurina hoile moi eni Isor ke faith, ki biswas kuribo, etia tu biswas kuribo. Etu nohoa age de na, moi doctor ke na ja age de, means jai koise, hoile bi eni etu majot te ekdin yate Mizpah te ahi kena moi prarthana kuri thakishe to. Prarthana kura to moi worship kuri thakishe na, worship kuri thaka to, moi etu la bi disturb na, eni disturb hoi na prarthana kuri tu kuri ase na. Moi eni na age te ekta presence feel kurise na, moi suku bon kuri na thaka na. Ami to apni ke chhara nai to, ami to hodai apni logote thakishe to. Etu piche te moi na pura kiba unbelief thaka sob etu din haraishe de moi. Na, etu piche te, sob dawai to khai ase, hoile bi etu kha piche te moi doctor ke najabo. Moi prarthana kuri na, etu decide kuri dise na. Asol doctor to etu dawai kha piche te ultrasound karne ahi na koise, kiba kuribole karne. Hoile bi moi etu bi prarthana kuri saise de. Ena kura to, etu bi kile poisa philabo na? Ultrasound kura to at least 1500 to jabo to. Etu para to moi kiba, etu para kiba moi use kuribole la saman loi lobo. Ena hoina moi ena bhabi na ja nai. Moi completely kina fibroids para heal hoise koa to jana na, moi feel kuri ro, feel kuri thakishe to. To ena hola to, etia to, etu notun year ase, 2024 te hua ase to. Eko kiba symptom ene ase. Satan to eman chalak ase de. Kita yate ahi testimony de na, moi etu wala to tin bar wala di ase la de, testimony de to. Wapas aha nishina na, ena bro. Hoile bi, moikhan ke yate ekbar hikai di na, faith te khara kuribole, aru kine kheta bole, ama rebuke kura shuru hoise. Yesu Masih la naam de, etu moi Isor para bhal kuri dise, tai la stripes para moi bhal hoise, moi bhal hoise. Moi khara kurise de, khara kuri thakise. Ena kuri na, kiba kura to, etia to feel bi eku nokore, pain bi eku nai, bleeding bi nai, moi normal flow ase moi la. Komor khan bi dikha hoise, pehla tu komor bi dikha thakise na. Etu testify kuri ase. Isor para na, ene na, sob bhal kuri de Isor para. Yate ahi kena na, moi yate ahi kena 2007 para ahi kena cancer bhal kure, AIDS bhal kure, ki bimar kobi to ene bhal kure de. Yate para. Etu karne na, apni khan aha tu na, thik jaga te ahi ase de. Aru continue ahi thakibi, aru napa tok thuri thakibi na kobole mon ase. Kile bole, Satan tu ahi de, etu piche te bi ahi de, ene na, napare bola, apni la tu bhal nohobo de, ena hoina ahi. Loi dun na, aha, etu Satan la mon ase, moi la kiba kura tu, moi khedai kena, Yesu Masih para koise, 1 Peter 2:24 te bi likhi kena ase, Isaiah 53:5 te bi likhi kena ase, aru bishi ase Isor la promises. Bhal kurise tai la stripes kha karne. Tai para stripes kha toh ini moikhan kiba kuribole karne nohoi na, moikhan ke bachabole karne, bimar ki bi kobi, ki problems tu face kuri ase, etu sob para bachabole karne tai para cross te muri dise, aru moikhan ke muri, etu karne moikhan etu fix kuribole moikhan suku te na, tai para ki kuri dise, etu ke fix kuri na saise, moikhan la bimar khan, problems khan ki bi hobi, sob Isor para bhal kuri diye. Eni ase. Aru etu moi la aru ekta testimony kobole mon tha na moi. Moi na class ini 3, 4 enia time te ase niki. Singing competition thakise school te na. To moi la naam bi dhali dise teacher para. To teacher para dhali dise. Jai na stage te khara kura dile manu ke sai na moi froze hoi jaise. To moi gana kura dile asti asti kuri na khotom hoise. Tate itu din te moi stage fright hua to. Itu to ini pulpit khan ki khan ahile bi manu la osor ahile bi moi bhoi lage. Kotha kuribole bi bhoi lage. Enia thakise. Ena moi thaki thaka toh, yate Mizpah te ahi kena, Praise the Lord. Yar para ini pray hoile bi kuri dibi, ena koise. Moi bi first etu toh olop hesitant hoisile moi. Hoile prarthana kuri na saisile, Isor para etu rasta toh khula nishina na, moi ke kotha koisile. Kotha mani nai kuribo, kile bole pray kuri, manu karne bi prarthana kuri dibo lage na, aru jor jor para prarthana kuribo lage, manu khan hunibo, ene khan na, ene khan bi bishi ahise de moi ke battle kurise. Ena kura toh, ena kurisile, ene kotha mani na kuribo, ena kurise. Hoile bi yate pray war kuri na, ene prarthana khan kuri de, manu khan karne bi prarthana kuri de, ene aha toh ahise de, hoile bi ekta khan etu bacha time la fear toh etu nabhangi na thakise moi. Ena kura toh, moi Isor ke koise, Isor, moi jun personal time than Isor la de, Isor ke moi promise kurise, Isor, apni para ki koi, moi hunibo, ena koise de. To ena kura toh, ena koisile, uya para moi ke around 600, etu para bi manu bishi thakibo. 600, 700 manu revival time te na, yate Mizpah te. Moi ke chairperson kuri hoise. Hoise, moi etu toh khotom. Etu moi nokuribo ho, ena hoina moi mon te toh bhabi ase de. Hoile bi, apni para moi la kotha manibo kuchi toh na. Etu na, usa, Isor kotha manibo de, kotha manibo ena moi ene prarthana toh kuri na. Moi karne etu bishi dangor battlefield thakise. Etu ase wala labor interest kora na. Etu bhabi, ena hoina moi ekdum ki kuribo na, ena hoise. Aru etu din te Reverend Kilang ahibole thakise. Aru ena hoina toh, aru Reverend Kilang toh, yate moikhan neighbors thakise, moikhan bhal para jane, tai la osor te aru kuribole, aru iman dangor Reverend, tai la osor te kina kuribo. Hoile bi, Isor, moi obedient hobo hoise, moi obedient hobo ena, ena khara kurise de. Nervous kha toh nokobi, bishi khaise de moi. Tai para bi janise. Reverend para bi na janise, ena hoise, hoile bi Reverend para moi ke chui na prarthana kurise. Ekta kiba bhangise de, ena hoise toh moi ke. Praise the Lord. Reverend para, ena hoise, "Oh, thank you," ena tai, aya, bishi thank you de, Isor para morom ase, tai etu time te bhanga ase. Oi, hoile bi, ena hoile bi, etu toh bhoi toh, moi etu time te bi na, kiba tai para ena prarthana kura piche te bi yate ahi kena aro khotom hua nai toh na, kiba toh. Ena hoina thaka time te bi, yate para ulai ulai jai jabole mon na. Khotom hoi na. Moi la nervous kha toh, moi la bhoi la toh. Jai jabole mon nai jai jabole. Ha? Isor ke kotha manibo koina moi etu din te etu battlefield win kurise de moi. Hoile bi etu piche te bi moi etu kile koi ase koile, testimony koa etu karne moi etu bhabi ase na. Utu din te battlefield win kura karne moi etia testimony khara kuri na kobo pari ase da apni sob ke. Ena kura toh at least ekta manu ke hoile bi moi la testimony Isor para napara eku nai de. Etu kobole karne moi yate khara kuri na testify kuri ase na. Etu karne apni sob ke bi moi request kuribole mon ase. Apni khan ke testimony sob ke di kena ase na. Etu karne ahi kena yate khara kuri kena testify kuribi. Nohole bi apni khara kuribole bhoi lagile bi friends khan ke, families para shuru kuribi. Kile hoile tahan toh dear ones ase na, etu tahan ke toh iman sorom nalage, tate para bi shuru kuribi. Hoile bi testify kuribi de, Isor para ki kurise koa toh testify kuribi de, eneka bi moi kiba request kuri ase apni khan sob ke. Acha.